Tere kõigele hoolitseva vaatajatele. Mina olen Lennart Leedu ja räägime täna juttu laulja Rolf Roosaluga. Tere Rolf! Tere Lennart! Sul on nüüd mõned kuud olnud väljas enda neljas stuudioalbum. Räägi meile, kuidas selle läinud on? Neid albumeid ei trükitud just väga palju, aga nii palju, kui ma olen tagasi sidet saanud edasi müünud, siis kõik on nagu ütleme plaanipärane. Aga teeme siis välkküsitluse ja küsime, et kui tihti sa reisid? Nii tihti kui võimalik. Mulle väga meeldib reisida ja mulle meeldivad väga matkareisid. Aga kus sa oled reisinud näiteks viimasel ajal? Viimasel ajal eelmine aasta käisin kaks korda Islandil ja aasta lõpus aastavahetuse veetsin Himalajas. Wow. Nepaali mägedes. Ah jah, ma olen isegi pilti näinud. Kes on sinu lemmiklaulja? Lemmiklaulja? Neid on nii palju. Ma tean, et see ka vastus on nii üldlevinud, aga ma ei saa sinna midagi teha. Et me Eesti omadest siis näiteks? Eesti omadest... Mul on väga raske kuidagi kedagi nagu esile tuua, sest et ma olen päris paljude nendega teinud igasugust koostööd ja kõigil meil on omad toredad küljed, et võibolla oleks ebaõiglane kedagi välja tuua niimoodi eraldi. Sorry. Selge. Aga millised on sinu lemmikseriaalid? Lemmikseriaalid? Ma eriti ei vaata telekat. Mul telekas on kodus, aga see käib tavaliselt siis, kui mul on külalised, ma ei tea miks. Ise ma ei vaata seda eriti. Sõbrad. Sõbrad? Sõbrad meeldib. Vana hea klassika. Kus sa ostad oma riideid? Millised on sinu lemmikpoed? Kas või toidupoed siis? Lemmiktoidupoed on mul üle tee. See on Rimi. Mul kodust üle tee. Siis aga riideid... Ma ei olegi väga palju viimasel ajal lostnud, kui midagi esinemiseks on vaja, siis ma olen lasknud õmmelda näiteks. Tuleb odavam ja saab nagu nii-öelda fantaasiaküllasemaid riideid. Aga ostnud, ma ei tea, kasvõi ma arvan, et vana hea H&M ja sellised poed, et ma mingi eriline ostaja ei ole. Kuidas sa seletas staarielu? Staarielu, kas Eestis on nüüd see staare? No, nad on ikkagi tuntud inimesed selles mõttes. Jah, ise nagu liigitaks ka, et Eestis on pigem nagu tuntud inimesed, et staare omada, selleks ma arvan, et on vaja suuremat riik ja suuremat rahvaarvu. Et meie riigis näiteks puudub üldse selline asi nagu staarikultus, et kõik tuntud inimesed saavad vabalt liikuda ringi, mitte midagi sellest ei juhtu, keegi sulle peale ei jookse, keegi siin, ma ei tea, hööma ei tule. Aga noh, näiteks kui me võtame Prantsusmaa, siis ma tean, et olen kuulnud, et enamus näiteks Prantsusmaa superstaare elavad kuskil Londonis või ümberkaudsetes maades, sest et neil on suht võimatu inimeste seas ringi liikuda, et seal on nagu hästi selline, nagu fännus on nagu hästi õhus kogu aeg. Eestis on seda probleemi ole. Kus sa näed ennast 10 aasta pärast? 10 aasta pärast... Ma loodan, et ma olen oma unistustele tunduvalt lähemal ja mul on juba uued ja uued unistused. Mis need täpsemalt on, ma ei tihka neid välja öelda, sest et ma arvan, et nii nad lähevad kiiremini ja paremini täida. Selge. Kui palju sa tegeled sotsiaalmeediaga? Sa mõtled Facebooki? Facebook, Twitter, Instagram. Ma tegin Facebooki endale paar kuud tagasi. Nagu isikliku Facebooki siis ja sinna ma tõesti aksepteerin ainult inimesi, kellega ma reaalselt suhtlen oma sõbrad tuttavad. Et kõikide teiste jaoks on olemas artistileht ja... Kas sul on kodulehelt ka? Kodulehte ei ole. Veel? Tegelikult mul nagu see domeen on nii-öelda ametlikult olemas, aga seal ei ole mitte midagi, mis on lihtsalt tühi. Ma suhtan ikka päris palju Instagramis käin ja Facebookis ka, see on ikka paras selline sõltuvus. Ma üritan sellest nagu natukene hoiduda, aga noh, paratamatult ma pean seda tegema. Aga sellist, et öösel on mingi hetk, kus sa pead üles ärkama ja vaatama, et kas keegi on midagi kirjutanud või midagi laikinud? Seda ei ole, seda kindlasti ei ole. Kes on sinu celebrity crush? Mõni tuntud inimene, kellest sa oled armunud olnud või oled praegu armunud?
ma arvan, et neid on lapsepõlves kindlasti olnud. Aga kes need kui täpsemalt need olnud on... Ma ei teagi. Ma tegelikult... ma arvan suhteliselt tihti, ütleme niimoodi. Ja... aga see läheb nagu hästi ruttu üle ka. Et, ja ma ei arvugi nagu selles... No, mis mind nagu paelub inimestes on nagu see, kui nad oskavad midagi väga hästi teha. Kui nad on nagu milleski nagu väga andekad, väga osavad, väga teadlikud, siis see kuidagi nagu seob pigem rohkem kui see, et kuidas see inimene, et kas ta näeb hea välja või kuidas ta riides käib. See nagu ei pane on pigem on nagu mingisugune, et sa kuuled ja vaatad teda ja saad need teadmise, mis temal on. Aga kuidas sul praegu on? Kas su süda on vaba? Süda on vaba. Kes on sinu lemmik koostööpartner olnud läbi aegade? Lemmiki top mingi viis siis paneme. Lemmik koostööpartner, see võtab kellega ma olen laulnud või... Jaa, näiteks. No kuna ma laulan ka näiteks taustavokaale päris tihti, siis Dagmar Oja ja Kaire Vilgats on alati need, kellega on hästi hea koostööpida, et tead täpselt, mida sa teed ja viimasel ajal olen hästi suures vaimustuses bändist, kellega ma koostööd teen praegu ja laulame nii-öelda siis Bee Geesi, sõike bänd nagu Bee Gees ja nende lugusid teeme tribüüti, et see bänd on ka kuidagi selline nad on nii head lihtsalt, et seal ei olegi muud varianti, kus on väga hea koostöö. On sul olnud enda karjääri jooksul mõni selline raske hetk, kus sa tunned, et no nüüd on mitte midagi ei saa, nüüd on põhjas ja kõik, et noh, läbipõlemine täielik? On olnud küll, ma ei tea, kas nagu sellist just kui läbipõlemist, et võibolla seda päris mitte, et see ikka sõltub meist endast nagu hästi palju, et mida sa, kui palju sa endast annad selleks, et midagi hakkaks juhtuma. Aga ütleme, see eelmise aasta lõpp oli küll hästi selline, et kuidagi üks asi juhtus ja siis teine asi juhtus ja lõpuks oli, ma kaotasin oma hääle, et ma läksin haigusega laulma, ma olen ka enne haigusega laulma, mitte midagi juhtunud ei ole, aga see kord kaotasin hääle ja detsember on ju teada selle pooles, et artistid saavad teha hästi palju tööd, kuskuseid esinemisi on palju, et sa saad koguda. Laati olukinnituseks. Et sa saad koguda nii-öelda järgnevateks kuudeks rohkem, sissetulek on palju suurem. Et see on nii-öelda artistidele kogumise periood. Ja ma pidin selle kõik ära ütlema. Aga noh, selles mõttes ma ei nuta, et kõik asjad on millekski vajalikud. Ja ma olen nagu mõelnud niimoodi, et raha saab alati teenida. Et kõik, mis on materiaalne maailmas, see on saavutatav, et see sõltub ainult sinust, kui palju sa sellesse panustad. Et need emotsionaalsed asjad on, ütleme, neid nagu raha eest nii-öelda võib-olla nagu ei saa. Aga see lõpetus küsime, et on sul lähiajal tulemas mingi täiesti uut muusika, mingi täiesti uus plaat, täiesti uue materjaliga, et see viimane plaat on ju tegelikult nagu... Vanad lood akustilises võtmes. Ma väga loodan, tegelikult on siin mõnda aega juba olnud ühe väga hea Eesti artisti laulukirjutajaga olnud juttu sellest, et ma võiks temaga koostööd teha. Kes ta täpselt on? Ja tegelikult ta on isegi seda kusagil ka välja olnud nii-öelda meedias, et ta tahaks minuga koostööd teha. Ta on Maiko Eplik. Ja ma tean, et ta on praegu ka hästi kiired ajad, aga siis tuli enne aasta kaks plaati isegi välja. Ja sõnaga, tema on kindlasti üks selline tegelane, kellega ma tahaksin midagi ägeda. Selge, aga jääme ootama. Ja äkki sa siis signeeriksid meile, äkki sa oskad ise parem lahti teha seda? Ja ma olen siin neid nii palju lahti teinud, et see ei ole üldse mingi küsimus. Kellele ma selle signeerin? Lennartile. Nii.
Sovib. Sovib. Aga aitäh teile. Väga meeldiv oli. Aitäh, et te tulite. Aitäh. Ja edu, ma ei tea, koolitelvedega. Aitäh, suur aitäh. Ehkä, mis me siin ma ütlema? Tere, deletes kõike.